Дым. Дым кто кинул? Со вар, Хасан. Ну там никого нету, бля. Уходим, чё? Абузан, рожок, удар вач. Злой PSIX. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Злой псих. Ули рожок, аш долху. Лутать меня, я, цу рожок. Не, лутать я, цу рожок. Дым дара. Ули долху, рожок. Машина. Машина. Руслан, я ецан шуб тӀа я. Мал нежи. Чау, лакхи чау. Ничего, ничего. Шаг же, да, что точно. А, хьахоссу, хьахоссу, хьахоссу. Давай, давай. Неметки они, ёх. Эй, я, лакхи вон, лакхи вон. Видя, а вот, а вот, а. Спокойно, вон, давай, сила. Тяжко, а нет. Вон. Аут, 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 аут. Учись. Учись. Чё, маленький говно? Вармот играть, нас команды нет. Злой PS. О, есть, да, давай, антипукан, заходите, быстро. Вож я пошёл тогда. Давай, давай, это бог. Алцаг, что так делать, Вармот. Ну, ебать. Рустам, новости, а, Рустам? Лов, лов. Да, это бог ши наьха ма ворциг. А, да, зритель, вот, зритель. А, хьажбош, гости, гости, хьажбош. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Машвал, Этериал. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам. Рустам. Этериал Let's Play. Хьалилда, хьама, шалилда дяхи. Фут, фут алилда. Этериал, да, вернулись, вернулись. Фут, Хасан. Я создаю, создаю, короче, вышел, создаю. Да, и цидр, Хасан, я не успел всё. Создайте, Аса, да, ты его ам ехать, чё, а, не цен. А кван хает чё, жиц? Не, да. Ой, вал езут чё, а ё я чё, жи. Ё, это вариант, а? Этериал. Коган. Масуи. Так, укх чура армаш тохалца комнате. Ма вал, вал. А, вот. Не, в PUBG Lite пока не играем. В планах есть попробовать, что это такое? Стрим я, стрим я, ю. И? Может? Халк ингушский вуз. Марш воал, бетхен. Идиот, хьачувоал комнате, бля. Находится. Дика хов хьона. Из шийна хьахеза доацаш санна вагу. Дахчан батта, шаурма. Да, сход развал, Геленвагене муха лез, бля, Бекхана гевал. Лучше войла. Команд покиньте, команд покиньте, Рустам. Покинь, команду покиньте, по команду покиньте. Рустам, хьа дукха вац, дропаш царна елаш. Да, дроп. Давай, давай, хьа караькаш ца хьаен сан ди яц чан. Последующий. Каждый, Рустам, хьа дукха вац, дӀаяха, ду, каждый сам за себя халтан. Ду, интересно, что. Каждый сам за себя. Не, интересно, ду, поднимают, квара играют, чё, как. Да, да, да. А, вон ду. Ду, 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 смотри, смотри. На, чего ли, Хасан, в комнате? В комнате заводит. А чё 85, мол? Я, Борис, я же, Бахаудин, я же. Гирихан, я же, шо он ци. Да ма волаш пока, да ма волаш. Хьачуваккха совча, ха? А хьайда да. Мурат, а чё они? Мурат, бар гуд сона. Ничего. А чё хуёв да? Латталац, Борис, латта. Заходи, а, Баттер. Баттер. Кула мучал, мучал, бек я. Этериал, обязательно сыграем, обязательно. С PUBG Lite, лайза дишет, аля дишет, фи дишет. Малу из PUBG Lite. Нормально, малу из, да. Ethereal, let's play. Графика очень хромает. Там атака более оптимизированная. Всё, всё, да, аждуш ещё, да, Халк ингуш. Заходит. Ваш те плюс, а зон са цухули со, а чё, а руш, а руш. Зёма, статис молите, чё? Халк ингуш. Порнуха это. Ай, PUBG Lite, здесь, компьютер, здесь, боже, да, а тут телефон, чё, да, WhatsApp. Сейчас, у меня сейчас закончится время ожидания. 10 минут, айвал вообще. Сыха, давай, заходим, заходим. В темпе, в темпе. Аз из да духуна фе. Аждуш ещё. Салахьаддин, хьога хьежа вагӀаш мел вар. Хьадала ва. Хьадала ва, хьо цаӀ укхо шиш, хьа чу. Хьа со эгӀуш ва. Проспектор мича? Проспектор, да. Проспектор, социал. На ультрах нормально. На ультрах. Алло, Исаги. Се самый дина, пошёл хьадийца чё, шом боца. 70 килограмм вес, если 140 жим вес яж, вот уж да, ме ор. Сом хьама варт Агустан. Спортсмен, да. Валя. 70 килограмм вес, 140 хьалийсти яж, да. 500 килограмм хьалия, как лева, да, баргидек, из бокса, вообще. Хьадеа примерно, мол, Сайфулла, Салахьаддин. Всё, всё, Рашид, вон, Раш, Раш, Раш. Раш, ук хьеж ваус, ну, дай гир, хьан, создать, хос, ар ван, автоматом, вот же от первого лица. Блядь, такой бой просрал, блядь. Пока 8 викел, блядь, виникел, все пока его, согласен, воззвонит. Ну что, а, что, да, что не сделаешь ради Халк ингушский, да, Джома, ши пока, ши бой я. Лицо, а вот и третье лицо. Да, да, да. Валел айн. А вот, а вот. Третье лицо. А, первое. А, Джома, ши бой я. Бекан. Бекан, топи суьгӀа вон. Дашвел второй, третий, четвёртый. А вот и третье лицо. Ва, Джома. А это? За, за, Хасан, не А, ши бой я, ши иша бяга. Бори, Давай, раз, два, три, запускаем. А, сабар де, Сайфулла, вацу, сабар де. А, во, во, во. Наехать, наехать. Кунгис, вай чандо, Аллах бейту. Да, набивать или борт, я вижу, что опасно. Российский хьан оттанцура, евро сервер оттам ла. Вот тут российский. Я так бы. Я следующий. Эдик. Да, да. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Бля, ты, наверное, сидишь, бля, и чё, не понимаешь. Ну, щас уже время тебе научиться, я тебе говорю. Ничего, ничего, скоро научусь. Уже время, а? Уже время научиться, почти там, чуть-чуть осталось, да? Ну. Ну, ещё пару дней посидишь, научишься. Тхай Каддафи яхар, из веций, Ахьмад веций? Пару дней поживёшь, и всё. Каддафи яхар, нохчий ва. Вай цани войска. Бека, пинг мел я хьа? Пинг какой у тебя, Бека? 140 килограмм. Хьасан, пинг мишта я, мича хов? Эдик, Эдик, ты за стримом играешь, Хьасан. А? 39, 20, 28. Мишта хов пинг мел я? 140 мел я пинг. Борис, хьа лакхе хьачувал сквад, ва лакхе хьачувал, кӀала хьачувал, лакхе дуо яхаш, хьачувал один яхаш. Борис. Алла, хьачувал. Хьачувал. Алла, хьачувал. Борис, дуо один хьачувал. Султанчик, а ну давай на нашу хату. А, кстати, бля, фу ду вай, мичахьа тувсалу вай? В общаге? А сезон хьаэтта вочу вармо дийре, обычный режим яц шоана ер. Тут вариантов не будет. Только ай, да, вот, подыточка. Фулю дуца, да, вот так, обычный режим яц ер аьле. Шит, бля. Первый раз санна вармо долаш санна ма дий. А, хьачубу, хӀама да дац, пускай. Пускай лезет, побалуется. Да, да, да. Ну, дохк хӀама дийца. Чем бы дитя не тешилось, лишь бы не плакало. Ахмад-хан сила яжа, валлахӀи. Ай, вармо дийр, тёмный, вармо дийр. Аби яц, подряд, аби, слушай, подряд, мочить ты, блядь. Ай, зон, зон, зон замига я, елар, а зами ду, чо, ух, я, кудара. А. Надо было очки поставить побольше. 10 секунд ждать, я, зон зама хая. Значит, была, да, да. Ой, чё, ну, да, да. 39 секунд. Минута. Возрождение 50 секунд вечно, короче говоря. Надо 50 секунд. Батл, умирать нельзя. Умирать нельзя. А то квас, в следующий раз, напомню, напомню, когда не зоне, 10 секунд, а вот Руслан, а следующий раз напомню. Всё, давай, погнали. Хьажал, да, юкъе йоах, ангар жи. Да, справа йоах, ангар жи, вот справа йоах, ши йоли, тикш долшан. Песни заводи. А вы где? Да, вон, да, метка вот там, не на, наезд вон. А, вон, йоккха зон, брат, уду, уду бу ещё. Замахал шрика. Ви вон молур ё, сразу, Руслан. Ну, сюда, да? Ну, хов, дукка, Читер дыхтан, ну. Соча хитер. Читер, а да делаешь? Честно говорю. Вот. А, ваха, дарья, а да дела. Тихо. Вожла. Отвелся хы. Вожла, кера. О, о, дукха везло. Чё она? Хорош. Аса. Сволочь, вон, чухьнахьа. Чухьнахьа вон, Руслан. Йиц сона, дарч йиц сона, хьа дукха вац, зӀамига йиц сона, патронаш дац сона. Мича вагӀар аз вийнар? Давай, подтягивай. Патр, видишь ты его? Он за деревом, за камнем, по метке. Ну чё, движение вот. А, лазер аса. Совет. А то снова он. Эй, хьалаш гона, чё? Хьавола, хьавола, вот хьалаш гона, 65, ну. Батр, меняем позицию, меняем. Это мы здесь спалились. Сейчас прыгать будет на нас. Ух ты! Йо, йо, йо. Дыр. Ай, давай, давай. Ай, да, валлахӀи, вон сразу. Как тебе? Мича, валлахӀи. Да, я хрен, я мяц, бла, зицу. А он нокается, ну что? Абдулла, первый, главный, держись там. Давай, саца, давай, Сайфулла, саца, давай. Салатис. Вон, ва. Абдулла, да. Патрон, да, цирсу. Ну чё вот? Говори. Чао. Эк будар, а. Бля, ховдар, хьо патрон ждалар, я ту белара. А, чё, 10 секунд оттаха лезер зон. Зон возрождение. Хьаволанчар, братан, хьавир. Давай, къас. Ча бохаш? Мала Мехти, мала вара, а? Дика, Руслан. Дика да, вара. Второе место у нас. Сайфулла, первое место. Ва, лат, оза, ва. Вон он прыгнул. Да, ах, жизнь, а ну яхи. Хорош. О, а дика аьттув ба. ДӀабахийта вайга, Ӏокхоссале цига. Да, цу мо. Да, то аз виду, да, ётасти даро. Цхьа через 20 секунд. Держись там. Вир я, Руслан. Цига вон, цига вон. Узка вон ца. Вицик-кха. Мича вар, мича вар, братан? Да, цига вар. Ора, вон, ора. Ой, кого рулта свежий вон. Да, цига вон, бугончика, вон. Бра, патронаш дес, винчестер, хьаэцал цунга патрон. Давайте, ребята. Я? Тешк бон. Аш тебе, бля. Ваша команда потеряла первенство. Ай, кӀаьнк вожа, вожа. Топит, топит, да. Тешка вон, да. Ну вот. Откачал, старик. Ты чего? Да, вон, Саш. Цигара санна дер, цигара. Учар? А, да, вон, кхера яхи. Ой, ай, не, Саша, беспощадно тяжко хати, да. Салон. Да, ва, хӀуца Абдулла вон, старик. Сохан, ты, салон. Аллах, злати. Всё напарники, друзья, да, они, блин. Хайде, да. А ты бегра, бля. Я. А вот, а вот. А, ей, лучше. Абдулла, ну чё? Михи абесап, михи абесап. Або, иди шо. Да. Тасак вац, хьава, иш ба, вуж ба белар вуж ба. Бе. Имам кахьош вац вуда. Ой, Абдулла, и Руслан, волком. Да, во, да, во. Батыр, сзади, сзади, сзади. Хьавола, Абдулла, сунихи хова. Йова, йова. Хьабаьккха хьа, кхой тешкар. Гранат кхосса хьавола. Хьавола, хьавола, гранат кхосса. Учва, учва, хьаве, хьаве, учва, ца. Сада, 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 сада. Сахмалела, сахмалела. Гранат тиги, дашта сылцын. Бор, куда? Куда, да, чё? Цех делаешь. Куда бышан? Кого он уже? Де хавара, кого он ца? Де хавара? Алейкум салам. Алейкум салам. Аллах дик дочуз. Алейкум ассалам. Не, да? Ответ, ответ, ответ. Держи, Каиса. Руслан, мича ба уж? Ага. Тешкара хьаетталу, хьалхашкара хьаетталу, хьа ца етташ моттиг ма яц. Хорош. Давай, цигара, э. Аш ба Сайфулла 42 ахтала. Васен, Васен. Отъят! Лежать, а. А, чиги со хьатӀа вахаш, а, со вахаш. Ла, вали, хан ацил, хьатӀа воцан, вали. ХьатӀа воц, а, бесполезно, шо, да, я. Я вот, я вот, блядь. Я вот, я вот. Блядь, этого тихушника там надо бомбануть, блядь. Гуд атмувала, гуд атмувала, лева хьая. Куча хьаьрца цар? Справа, справа. Хьавел, хьамла, хьатвел, ай, сабар дел, Руслан, сабар дел, хьай. Я понял. Ништяки подъехали, я там. Эй, Матеус, бой, ащи да, блядь, ой, ой, ой. Дукха из а из, а? Заяц. Чуть-чуть. Хьаволи, каса усаун. Иха! Бля, а крыси деш, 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 третий моттиг яхтак хьавег, бля. Софт, бля, деш, деш, деш. Рашид деш, хала да, хьам хул. Молочка, ла, ла, топ-1, хьахул. Ай, дукха ваш, дӀаяьккхаш ду, блядь. Конченый ду, дӀаяьккхаш, не, цун день дац, блядь, цу вармоду, чу макка ду. А, дӀа вахти, каждый сам за себя вахти. Ай, дӀа, хьавоттилар, каждый сам за себя хьавоттилар. 10 секунд возрождения. Да. Каждый за себя и 10 секунд возрождения, северный моттиг, я А, 10 секунд возрождения, каждый сам за себя, зон заминги хьайил, хьам деза цунда. Баргиш, север. Пацан-то, блин, бабьешь. Каждый зон замингер хьайила. Ту буя вахту. Баргиш долуш бацаш би. Арчи, Бобби, Джахар, Пулола. О, жуя, калуга. Хьаца кажется, вообще со интерес хет, что то лос. Интерес, ну, а кого ты ещё? Интерес, обучение. Секунд, 10 секунд возрождения, хьавоттал, Руслан. Зон замингерье. Каждый сам за себя е. Кахам де есть сон. Сун би дас благодарю. Я, сун де ду вообще интерес от самого. Чингиз, маца бий Мурат? А, бо бий Мурат. Автомат, пулемёт, тӀом хӀу бий? Ай, да, гӀулакх дувцу. Любой тайпа. Автомат, пулемёт. Аш ожаш, аш ожар, блин. Бя, из дувцу, мешать дувцу, кирик бадра. Ну, из мия, быстро, быстро мачи мия. Ящики аш ожаш, махаллярыз, психова. Бий яхи, аш дувцу же, хьавоттил снайпер сан, бий яцу. Хьатта соню. 10 секунд возрождения хьавотти, зона замик хьае. А первый ца а оттен. Жарик, хьаловжи. А первый, ну, первый. Цхьа ваьннав, цхьа лишний. 18 комнате чу. Лост я албан. Все в сборе. Да, да, поехали. 10 секунд оттар я, Руслан. 5 секунд. Да, дикки чӀоагӀа. Аз холде. Аз хьат холде. Нийслу, аш. Северный ещё. Тёмный, что. Анта аш вала дал чу, чан дин. Нийслу, нийслу, тёмный, нийслу, аш, бля, къонах ши къамаьл дувц. Да. Да, со из вий, аз, со цӀи, из вий, аз. Нийса да, нийса да, вообще, из тайпа къамаьл дувц, ма дувц, нийслу, тёмный. Объединиться дой вай. Объединиться дой вай, остановке латтар со е, фу даьхкаш е, дӀадаре. Руслан, фера оттар. Снайпер же я оттар. Третий броники, третий шлемы, гроза, пулемёт, АВМ. Диккан, диккан. АУК, выбираешь, выбирай, вон стоит вот. АУК, АВМ, гроза, пулемёт, М24. Винтовка МК-14, выбери себе справа. М нажимаешь и справа. Ну, Руслан, нормально, каста фи езди, вормодаш хьае. Чо, дац. Ой, а чисто вормодаш, баба. Пулемёт и М24 выбрать. Пулемёт и М24 я выбрать. Я пулемёт выбрал и М24 себе выбрал. Ши выбрать ещё. Ещё, ещё. Ну что есть? Да, да, каждый все за себя, все за себя. Значит, выбрать, ца, ши выбрать. Хьажал, хьал МДМ атту дил хьал уз латтун. А, М, понятно, атту, да. Пулемёт М24 латтун. Пулемёт М24 яш, ага, выбрать ти. Пулемёт хургья, М24 хургья. Третий шлем, броник. Из яц хьона, М24. Третий шлем из ю хьона, масала, Эй, пулемёт, название ещё, пулемёт. Пулемёт М249, я, весь фиал, ой, самое. Дикка, Руслан, дикка. Серьёзно, я, не пулемёт. М24 пара, я, название. М24 пара, я. А, М249. Пара, я. А, пара, я. Название их пулемёт. Ачазил ши, житу бучерец, на ачазил ши. Ай, М249, лахту. М249 пара, я, уж пулемёт, их ачазил. А, я, ахман, я. Название, я, да. Пара, я, пара, валш. Хьама хӀанз, хӀанз хургба хьо, тӀом шу бале. Красавчики. Печенег, да. ХӀанз хургба хьо, ши бале, тӀом. Валлахӏи, занги зони, аш. Казама хьахулри, а? Специально яйцус. Фу ду та, о, ца квадрат. А чё, да, даже я. Я понял. Ай, о, за квадрат. Я в предвкушении, я. Слушай, ох ты. Вахнез, а дакъыр суд. Аля. Вар, вахар. Давай, хай, сана, кустик, а вот, Цу терминатор вуйс. Аллахь. Цхьа и саркъ зӀамига хьамилг. Давай. Что, как мы? Эй, цхьа голову жой, цхьа самолёт. А, блин, идёт, да? Так, во. Сун, мы е, сун, кыч. А, борз мишта волаш. Щит, блядь. Прям бет борци, дала. Вообще, баба, я. Хьамиса де. ДӀавала, сац, сац, дӀавала. А? Пегна, и пегна. Пегна хетшен. Бля, пока его, я. О, дика, режим контроля, оно так-то заебал, да. Режим, да. Тешкир, хьалшкир, бля. Блядь. Ай, давай, давай, сбоку ответ. Ай, аз ва обречённо, ала, ала. Аз ва куй, я, а ты за, это ва, да. Са плавать млели уже. Дика пулемёт. Нашёл. Ва, абы чу я. Ханны, привет. Ахен, ва. Ой, да, ну вас уже. Мича ва? Справа, вон, справа. Амак, саг муш хазалса, вау. ХьатӀа сайра. Да, ты вот сказал, ну, чувак, за какие-то. ХьатӀа, сабар де вай. Сабар де. За 300 километров пару чё делал. Да, аш река жо. Хьавала, он дир, блядь. ХьалтӀаьнна йоалаш ма йий, блядь. Да. Пулемёт. Поймал я тебя, Свет. Да. Я буду мстить, всем моя будет часовка, а я... Капитана. А кхоачаш дийхьа патронаш, блядь. Из сюда, хера. Абдулла, хьо чу хоза муч хос. Яр. Там хоза сона. Ой. Да, да. А так, а то ишь бадеса. Хьала, хьала, вариант кучи, маста да. Лоус ха дезо, лоус ха, хан дез. Эй, государь, вы хьам ховзы? Ховр да, суна. Удержать, о, не, ну, а, да. Бля, удержать, чё, маза яйр. А я, а, не. А, вялар уже, ви мурад. Ви витрят. Ханта баба дац, игра ди. Аня. А, йоккха еза зон, Руслан. Йоккха яхалле жар я зон бола. Даггар тӀехьа болаш патрон, ура, тӀехьа болаш патрон. Бо, цо ловла. А, цо эхита, Ӏа жавар со. Бакъ, хьаш ма жа. Водар кхаьча ва. Я прикинь, со. Хьаш вийнав? Да, вийнав 24. 17 вийнав. Фу дар из да, Руслан? Зон зӀамига, зӀамига йоккха ела зон ба. ЗӀамига автоматча пейн яц зӀамига зон. Гер ва оттис, хьалсу. Давайте, вин, вин, виннаш меги. Виннаш хьаутти, во, во, виннаш хьаутти, кхы хӀама еза цо. Винтареш хьаутти, чисто винтареш, дика яц. А? Сун би яц, пала. Винтареш. А, из пейн яц. Интересно. Ближний бой, я, винчестершца ловзи вай, винчестершца ловзи вай. Ай, винтареш, я, ближний бой, я. Акъ, акъ, са ловзи. Разный, са ши герз хьаотта деш яц цига разный, цхьа оптик йолаш, цхьа йоацаш. Чисто ВСС хьаотта. Руслан, 10 секунд возрождение, зон зӀамига, зӀамига йоккха ела, со зӀамига яр аз. Йоккха хилча дика да уже положение. Эй, я хӀанз цӀухана вар мод ловш ловш, опыт открытый кхетий. А. Давайте, пацаны, салам алейкум. Ва алейкум салам. Анчо, эй. Олза. Создать гол. Я от первого лица ловзийта цу мукъа. Мастейшан. Хьажду, хьажду, заходи. Проходим, молодёжь, проходим, я. Кхы саг веций, пять человек. Хьабеха, нах, хьабеха. Вож, 10 мо вай то. Ачи яхар мо. Охчу вац сал гӀертсон. Визо. А. Цу гӀертсон, нигис хьавихуши. Арчи! Хай, хай, хай. Чувал, чувал, братан, тебя ждут все. А, я, да, ба. Погнали. Я в этом деле новенький, так что всё. Погнали. Пацак вачан, да, я и тоже. ВСС ещё тут. А вот дело, Ой, БС, СС, ВСС. Ой, это автоматически, а вот дело, а цен, а костюм. Чечен, чечен, очень easy, канал. 10 секунд квартире, а возвращаемся. Так же каждый за себя дивит. Хала деза, да? Северная хьахьа лелара, зон буя чӀоагӀа вукхлоцу. Выходила на берег Катюша, на высокие волны. Дорога без начала и конца. Выходи. Того, не, вот номер. Не бой, ах, ты чё, долгий? Не. Ой, обычно долго, летят утки. Летят утки. Я сам себя обычный. Проститутки. Кай сам за себя обычный, я хочу, мечта. Я хочу по четыре, по два, да, отдельно, да. Давай, по четыре, цан против, короче. Карта вот, быстро зона вот. Ну, масуве, 10 виве, девять виве, 5 на 5, да, дохуй, 10, давай. Усайца лоша. Ну. Ага, мясо, лозу горгин, хорт хоха. Мыш лозу гоха. Лозу гвац, хохе. Хьазар вашкитта, кино хьаж мас дохуй. Ага. Ничего, на, удох. Хасан, вон Хасан. Да дохуй, в среду. Хасан, Альбик, да. Джуманджи. Джуманджи. Массаж имел. 21 моста. Хасан. Магаз электрический массаж имел. Владух я. Да. Ва, Хасан. Владух. 21 моста, жо, ваш тек. Сулах, сама, да, да, да. А, боевик йо. Я то это. Тайский массаж, название, ну, по сути, возил. Тайский массаж, я кажу, ва, даже ачи, а ты хер там, я. Здесь тайский массаж. Что, а? Массаж, балая. Цхьана эх, йо. Каждый себя дивит. Гез ВСС и полная экипировка. Ай, дело и. Вин и цай, а. Полная экипировка, мучаю. А подчётчик, мачётчик, умех куна, ам, угру, ма, герик, а, вешта, крысиный мостик, вот, а я, а, имя. А? Вал. 160 патрон, бо. Не, уж вашин база 160. Иша болос. Иша иктра. Чё ты ещё болос? Ладно, скажи, вниз. ДӀавала, дӀавала, чечен, дӀавала, аша да, бля, алё. Бля, чу вежа валари. ДӀавала, саца, дӀавала. Yes, yes. Да, да, да. Не, чё? Чё? Да, вот рабай, со кхетац чё, сделать. Да, да, один, один, это. Ауж, ауж, ауж. Оп. ХӀама мича гӀор? Хьасан, дӀаяьккхаш, бла, хий, хатт хотта, матт хотта. Махтар, мат. Бля, ман узет тари. ДӀавала, саца, дӀавала, кӀаьнк. Зоне арве ваха лорве, са улюл. Ну нахер, я, вор, вор. Ты видел? Ох, четыре. Нет, ну, нет, так, дурсун сразу. Мича? ДӀаваккха, ту лакхе ангар вар, Даьла духьа, дӀаваккха. Аса, аса, атмаш движо, давай, да, сейчас. Бля, вы чё, вар, ещё, да, хайде. Жизни, ди, саг а вужу шоаш, тайпа, адвалас. Спор шу, датос я, ди. Ты датос, дат вижус. Жадыше, пацаны. 5 секунд. Муча, а чего, сик? Вы что? Вы что? Бля, что там, что ты там, блядь? Это ты нечистый, блядь. Что ты, блядь, это ты нечистый, блядь. Аса, со хавицо, со хавицо, блядь, о, блядь. Блядь, цхьа дам цӀена вийшан, блядь, точку метить. Читер ва, замятта шо. Дукха из буча. ДӀавала, саца, аша да, бля, атта сылцун бан дар ваккхал. Хьасан, саца дӀадаха читаш замянда, со бламан пиго. Эй, блин, вот там бал, бутящий, а. Я, агужа сагват. Ца угус поле дигал дал ижнуш. Евесекс. Дроп, дроп жу. Откуда, откуда? Рустам, это ты там, падла, да, сидишь? Нет. А. Ну, бахал, халкар бал, бахал, раз. Ай, давай, крыс, давай. Хасан, опа, Хасан. Да, чу лелде, да. Ава. Та, давай, хавла. Ава, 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 ошибка. Ла, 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 выше. Ай, со вот аш да, бля, сек, ба муч видлас вообще. Аз ви хукки зёмал. Хьан цхьа яций? لعنة، ها، لعنة. أنا عرفت الموضوع. Чечен. Чарет, то есть. Цхьана бӀаргагуш бой шун. Ну, чарин, не. Из дроп чарайцай. Даже кавар хьалчетар молу вон. Мчау. Я. Поза, поза, поза. А да, соцсеть он гуац. Халат, халат. Чуть-чуть правее надо было. Хьакъал хьажал, асфальтоса. Эри? Да, дикер. Хьо бӀаргагуц сона просто. А. Ава, патрон здесь, да? Ава, ну, а, без такого. Ай, муча. А, Миша, патрон здесь садите. Патрон, да, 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 да. А, так, ой, ой. А те да лучше ангар решил дали. Ший да, вот вудр вот чукош. А да, дропу чекать ты жва, мол, вот. На-ка, интересно. Сейчас залутать, да, вау. Итс дроп. Ну-ка, ещё раз. Аса, мыча, мычалочка была. Мыча, да. Чечен 20 дарвах, четыре вышан. Аса лаьца сразу. Дика нормально, гамма, орсама. Муча. А машина лакхе бан, я дыхиша. Аса хьавий волчо? Аса, давай, цхьана вахкой. да. Мича ва, мича? Ава, ава, сан, вуза. Мича дувш, там бу, узун саг вац. А, мича вут хьо, мича вут хьо, бля! Эй, я телефон выетил, жерге. Ма ву, зигир чӀоагӀа вовзар. Э, вышка жи да, вышка, что ты? Ничего. Ничего. Ай, может. Давай, сейчас отсюда, блядь, Ира, это. Окей, ма хамчи те, ва. Интересная игра, да. М? Да, интересная игра, да. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Та со Arctic Tower за ошибу, эхто галыш из топанна пасва. А Руслан. Блядь, автомат дӀаяхкар ма си, да, хьавати вал сай. А чё, ахшо, эй? Это бывает. А, вроде почти. Давай, движение, движение тебе надо, движение, движение. Руслан, а вай мезиан? Я есть, да. А то мучалась. Да, лел же вусу. Вагала, вот, вот, мистер, вагала, вагала, мистер, вагала. This is the one, yeah. Measure that one. Ой, там где. Икер. Ау, мега. Ой, патронаш да, мо, мо, я плавно. Ой, ты, патронаш да, да. Это бессердечный, Сагух, бессердечный. Сердца у него нет. Дропа теш квашчан, со вот. Ха. Ай, да, дехьа вачу, ай, хьо ца вуш, дехьа да, байт уна дехьа вара, гунаш. Справа, слева. Ай, ма. Вышка твоя, вышка твоя, вот вышка твоя, справа я, вышка. От тебя слева я, вышка твоя, правый угол. Сдалялар. Давай, давай, ну. Мала вар, мала вар. Вон мала вар. Да, да, да. Да, минус. Промазался, да? Ага, табахал. Че? Абдулла, хьо ва доска ва. Ну, чё, да? Ва, ва, латтун дага муш дуа, сука, сука. Вашта ва. Са, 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 са. Валар де. Бит, бит. Да, ладуй. На, я, лишка ба. Дроп а чуже звуки. Шидда булам ола волар дарыс. Хьавале, хьавале. Хаца а чуже буля. Последний мери а. Мича хьадда шу, хьалаш тӀом бара шу ца. Вышка, вышка лакхе вон. А. Дроп а южичу ба. Ули биниш сан латти вообще. Ал, ал, да, вот это. Код даю леври, бля, как ты? Бля, гроза, а может, я там. Мать совершала. Игра до первой. Сина лун. Алло, Ансолол, ачаху. А, баккан зана, вот, киян, а. Ещё ящик, аллеги гол, я яхту здесь, хрен тебе, блядь, ах, читерский игра, ну, видите. А, ящик, аллеги гол, да, в общем, на шею, да. Таях, таях, ящик, ящик, аллеги. Ящик, ящик, равны, ящик. Равны халит, равны халит, бой, таях, ящик, аллеги. Хьамаш хьотӀу йол, хьадол отти хьамят, аваем хьабия, дол отти хьамят, ящик, ящик. Орхан карта. Аваем хьамаш, ящик, просто. Да, пулемёт, ижи, пулемёт, ижи, третий бронежилет, третий карта. По минимуму, по минимуму, мелху дика есу. Орхан санна, просто карта побольше. 5 на 5 лози. Лози. Да. Бля, ши ба дакъа ла лоз, лоз. Аха. Да, извини, да, поворот, поворот, да, дальше. Я не вело, порвите, цен смех. Хьасан вуйо. Бахьай. Мала вар ва ушу. Поворот, не туда, дядь, вот. Цара мала вар ва. Кивр, вот, кивр. Хьасан. Да, вахьай. Ай, хо, игра, ло, дукха. Да, раздул, да, раздул, против, да, раздул. Да, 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 да. Ай, ха, что вообще есть такая игра? В смысле, что компьютер, а вообще, вообще. А, да. Случайно, ва, Зёма, лози, а что это, игра, вот. Зёма, бригада, пополнение хьаханите. Давай, давай, старик, да, да, чувала. Мала, сыра, мала. Понах чу хӀума дахьара. Флол дуэ. Су хьа тхуд деза, хьал малу, су хьам. А чё, я готов, ватла, хьам деза, ну. Флол дуэ, флол дуэ. О, ждём. Тим. Мышты баб. Всё, всё, хӀанз, нийса да вай. 6 на 3, 6 на 3 мулат йоах, 3 на 3 да вай, 3 на 3 да вай, да. Одна команда с левой стороны, одна команда с правой стороны, другая команда. Я, нет, тим 1, тим 2, тим 3. 8 на 8 мулат йоах. Всё, хӀанз, хӀанз. Скобка, скобка. 5 на 5 да вай, всё, хӀанз, 5 на 5 да вай. Ермолов, да, Казино. Ай, да, чё вай, 5 на 5, ца хургда шоана вай. Казинский ван, вай, ай, открытие йоах, блядь, туда рак, ну, админ, да. Отряд из восьми человек, ещё не отряд. Ар вахал же, Рустам, сом вал кӀезига. Да, во. Хьал бе, хьачу, Санчес. Война, захват, битва взводов. По четыре человека, вот ищите, пацан. Ца авик двое. Нейтральный, иже бабу. Чан, а то. Масури. Давай, тим 2 яц, да, кала, аш загрузить делши, тим 1 я, давай, слушай. Кого? Да, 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 настройки, вот, да. Хьажал, да, Чингиз чӀоагӀа ловз, Хьасан чӀоагӀа ловз, Божа чӀоагӀа ловз, Барги чӀоагӀа ловз, бура, а вай чӀоагӀа ловз. Ай, чӀоагӀа ловз, чӀоагӀа ловз, цӀинг сунжа, хьачувала, хьачувала, аппаш буц хьона со. Хьачу. Ира, уза, хьачувала. Короче. Случайно, короче, мастер, вот. Эрангел оттар аз. Оттар. Оттар Эрангел, третье лицо. Отряд из восьми человек, который состоит из четырёх. А, резерв и правый, гараж ба, да, иди. Смеяться, старик, хетте. Борз дӀадехьа ваьларий? Борз цига вар изначально. Хуй, уй. 4 на 5, да? Вай цара дӀадоху да шенди. Ой, хуй, уй, йо, Руслан, ца миску. Руслан. О, Руслан, хьала, хӀанз хьала. Руслан, хӀанз хьала. ХӀанз аз вайна фу оттаю хьала. Чё, ма су вас, тхон бадар диш, правы. ВСС, зома, автоматически хьал уьттаца. Ай, вай, се оттаю моц варс. Момент. Су вац, война захват, это, херня. Ва алейкум ассалам, Самура. А, да, Руслан, Руслан, хьала, Руслан, Руслан, Руслан. Лера, вай. Саро, саро, ана, жопу бах, бах. Ало, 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 ало. Ничего, ничего. Тайский массаж бах. Тайский массаж бах. А, Мустафа. Ой, я вот. Резкий халку есть. Мустафа. Вале, вале, лава, нахуй бил. Хьасан. А? Хьажал са трицепс мишта. Как моба? Интересно, да, це. А, Хьасан. Хьала, хьала, хьала. Латкий чисо, ё. 1-1, Адил, да? Удушающий. Не, я вот, я вот, я вот, да, вай, сам вай, вай, фу да хьан. Адил, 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 давай, да, Адил, хьаяккха еза. Хьаяккха еза, Оля. Сюда, да, да, да. А, точка А. Рассыпную, рассыпную. Фишин биялаш, кажется. О, здесь, куша. Халаш, да? Очко с гранат. А вот веласо. хьадул, сунжи, дӀабайта. Руслан, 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 добей, где он? Вон, без труда. А, ишир вахьа. Иш дий, ва? А, ну что ты? А, по новой, а вот тут ещё. А что, ну, видите, друзья. А, нет, Сунду лучше, сунду лучше, на W лучше. А, ну, да. Дробовики же, дробовики же, блин. А, добить его. О, добить его. А, ну, что не делать, ладно. Алло, алло, ну что там, э? А, лилдал. Хьая, хьая. Ши хьалуца автомат. Эй, я. Дай там оружие, а, я, я, тут кайк, блядь. Ещё он, да, чё он, мочить держал. Слева, тут кайк, он, слева, слева, ну, чё он. Ну, ладно. Хапой, а? Граната сразу. Бля, хапой, а, сам честно, да, цу. Ӏочуваккха со. Э, Ӏочуваккха. Со Ӏочуваккха. Хьаво хьаяь со, АКМ, цхьам хьаяь со. Викишин, хьая, хьая, дропаш, бля. Да, давай, чен, чен, да, давай. Мича вар из? О, Зушан. Теш вахшан цигиш. Граната, спойлер, бля. Теш вахшан. Хьаяккхийта вигар, бля, хьаяккхача смисай. Э, вот я яхкажи хьай гранат. Руслан. Авож да, авож да, авож да. Хьаяккха, латтажир, хьадо. Хьаяккха, хьаяккха, хьаяккха. Ва, тхо. Цу тӀехьашка вахана, братан, аш касыца. Одет, одет. Хьазвон, хьазвон, хьазвон. Ай, сум. Добить вел, добить вел, добить вел аз. Пар, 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 тӀехьашка вахана, тӀехьашка вахана. Бля, интересно, иди. Ваш такъетат же. Такъетат сто цунга. Ха, хьажал да, хо. Ты не знаешь. Авала, авала, авала. Как раз, эш вон. Давай, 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 давай. Эш латы, там один, блядь. Чё, тут надо до меня, вы была бы твор. Ага, хьават белсу се. Хьават, хьават. Ай, хьават белсу, ма бе, там ма бе, хьават белсу. Сразу хьават белсу, хьавел хьайн. Ава, хьалкху бет буцу я. Да, да, зоне ачуен левый, ачуен. Так, а хасу сану са. Дропу желтая. Четвёртый. Дерригаш от первого хьавоттаел шоай, ба. Ну, оттиг яц сразу. Да. Опять, вторая. Эй, цар душан здесь, бро, хьаяхь кешан. Саха возрождаться. О, хорошо. Зоне Ӏаш лоа, лоа, лоа. Дикка, йо. Вот хьавадара, Оптимус. ТӀехьашка вахана, тӀехьашка вахана, тӀехьашка вахана. Я вон, я вон. Ответ, а вот это. А вот пёс, а да. Вот он, да, вот он, да. Вот дукха хилар, ещё его. Это. Саво, саво, ват, ват. Красавчик. Хьатта сус хуй. Сейчас, хьатта ма яла, хьатта ма яла. Хьатта ма яла, man. Ну, ча ехать, я не понял. Йо, вот здесь, вот. Вот здесь, вот. А, Султан, постоянно, я что, вот, Султан, там, там. Третья улица, да, да. Ай, ну, хьо от первого, от третьего бачу, поедем. Да, да. Поедем, да, отсюда. Рустам. Оу. Да бет бе ши ваьвшан. Ши ваьвшан, да бет бе, я, да бет бе. Я, я. Вот, всё. Босс, слева, босс, слева, босс, слева. Да, баху. Аза, карта тешкун, аза. Хьатта, хьатта, зараж, гранат, зачем? Патроны хьайкинца. Алло, Султанчик. Ай, а цаӀ мукъа. Ай, хьавол, нагибатор, теш гонер, оз гонер. нахуй. Султан, министр молча. И овуз. Хьавола хьатӀадде. Сунженский жамаӀат тоже равно. Третьего лица салаш далаз. Я добивать не могу, опять мас, бля. А ты... Салаевич, может, угорал? Как на я лухай? Ой, как на я лухай, сай? 2500 хотел. Хьайол шу, ну, хьайол шу. Хьавел, молу со нехи, хьалавел резко. Хьавел, хьатмела. Нера первый, а вот. Ой, аш да, бля, пхат дробовик, бля. Жизнь, бля, сай. Ещё вагон, целая тележка. Ай, пхат дробовик бутыря. Пятёркаш, хьаниг дишо, пятёркаш, дал. Пятёркаш, дефицит. По правому, Боша, гранату тушан. Арчи, хьарван, всегда слева. Там я. А, ишта лахташ бу. О, гранат, герзертан точно, гранат. Апаш бу цонцо, апаш бу цонцо, леттар дац. Бака, каасус хатуй. А вот плюс. Ца патрон, да? Ца патрон кодори, а 200 да айкал больше. Странно, да. Блядь. Где пол, да? А, Рустам, пулемёт там и был. А как? Рустам, силишка, видите? Карта тешка, хьаду, карта тешка, башван. Чу венус, чу венус. Ну, тешка обойти, да, чё, аре? Ахуч. А вот ты, а вот, а вот ты. Тешка вожла, чё вы лучше. Вот, вот, левый бан, левый бан. Тёмный левый бан. Карта тешка бан. Лахти гона спина и это. Поражение, о, блядь. Айциг вину ас, айт номер 2 ва. Номер 2. А вот, аккал, вештун ба, нормально дыр, да, ба, короче, духа нах ба, веш, нормально. ХӀанз фуд да хой шоана? Сиха возрождаться деш хьаоттаргья аз и дропаш дӀайоаккхаргья аз. Микаил? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Интроблокс. Мархаба. А. Хьаоттахьа, тӀом бе болаш, хьаоттахьа. Первое. Да, я первый, а вот. Видишь, бля, первый. Ишта интерес я шоана, хӀанз ишта ловш. Первый лицо, я говорю, чам болду. Ну, номер первый. Интроблокас. Да, ишта интерес не я, хӀанз. Первый. Да, хӀама дац, за, против, за, против, первый, первый, что мы даем, мастер, а от третьего ловш ди. Новый режим хьожа дукха. Мишта. Чу вадар, чу маги. Ну, мя, дроп. Со хьай тижи прыгал, прыгал, теркал. Теркал вес. Обряд, обряд де просвещение, раз застой хан, из де жо. То же самое хотел у тебя спросить, Султан. А? Хьасан, хьо вайна дӀаваьннав яхар хьо вар? Вайна дӀаваьннар ма ву, да, дӀахойтта, ба, ну, Интроблокас, дика, рейтинг какой у вас? Не, из просто деррига фу дар вайна да, Рустам ваха ву. Да, левый баш, да, арбаху, левый нах буша. Что, хьаница? Ага. Чингис я, Чингис я, мол, Чингис. Рейтинг, сона хӀама дац. Рейтинг, рейтинг хӀу вочу? Руслан, цхьа, цхьа вахьа вочу. Цхьа китаец вахьа вочу. Интроблок. Чисто ради интереса ловш, рейтинг не знаю. Огромный брат. Да, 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 дули, ура, ура, да. Огромный рейтинг, я, извини. Интроблокас, ер золото платину Т. Да? Да, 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 души, команда, хазди, позиция. Да, да, рейтинг, братан, огромный, я. Да, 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 короче, чрезмерный рейтинг, да? Сунжа. Золото, ишта хӀамаш да, то. Ча дӀачуваьлар? Маршо, Сунжа. ДӀа дӀачуваьлар, тим один, да. Маршо, хьадӀа вала. Слева хьадӀа вала. Один лучше. Первую команду важно, вроде бы. Цхьа ма варий шо царна, вож мича. Меня выкинуло, йош, по-моему. Интроблокас, понятно. Шо пхиъ ма варий тор. Кхо виъ вар, хӀанз юха иштта хилар из. Цхьа хьатӀавена вийца вайна, товда. Чувацар мала. Хьасан вахуч, бля. Хьасан, Хьасан, ва, ва, да, томна. Да, ва. Эхтал шен, аз ишта, ишта волу. Эггара дукха вала. Итра, итра, итра. Наькъан дулчу кофту, наькъа со первый команда цан ву. Эггара дукха вала, со вар, со вала ван, со хьама вача, со хьал вар дӀаводаш, Султан вар. Интроблокас. Ладно, тогда бийсдал Колхил. От первого лица. Да, бийсдал. А третий с собой яхит ведь, от первого лица. От первого лица. Из этих 4000 часов от первого лица сун, это сахтали за вахт. Да, я там, блядь, подумал. Халоз овлойца на дик изик. Адела хьал, ачи яха ваху, 1.6 Counter-Strike, он мелеза, нахуй, цецо, со мудзул следал, то дус, первый. Да, было время. 16 тысяч часов 1.6 Counter-Strike снимешь. Оу, вы, 16 тысяч часов. Да, 16. Вот, а я здесь. Лет 30. Это, цу хана Steam дехьа собар дар, хӀанз 2011 году Steam. А, аз, бале, я хитер просто. Вот я случайно нашёл блогер и почтовый ящик прикреплённых, они Вот дика, аз хьалотта лаьттад хьа игра. Ай, авас, у школе волаш, хьа университете диъ шера общаге цо леза, Короче, еррига обучение, еррига обучение, цига волча кхаьнна Counter-Strike. Да, постоянно онлайн вар дика. Дийнахьа, дийсар. Цу чу, май, цӀа вачи. Диплом да, сам я. Ани да, диплом. 16 часов, 16 Короче, фу дезу, пацаны, действительно. Осман, Хьасан интернет хьачалар хьа. 100 мегабит. Проводной йилар аз бека. Работал. Законы теми 100 мегабит. 25. 20, 27 пинга. Ой, даже 110 пинга там я. А, ва, Малгобек, город Воинский, слава я, ты должно было, ах, чё. А, фу должно? Хьаэтташ латта ару на облот, из яхаш. Чё, мало, я? Чё? Малгобек, город Воинский, слава я, налог из духла, ох, тугар, блядь. Тук МК топовый, мучабер. Б захватить тебе, С, А, Б, С, ма захватить тебе. Чаккхе, юх, чаккхе. Да, да, захватить, алды. Больше алды. С захватить, ла, а ну. Да, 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 да. Что ты делаешь? Салах бейт без. Мочи всех, кого видишь. А вот я. Ой, сес, сес. Справа хьаман иттин сес. Там, а вот ты, стежки, а ты, бор. Захватить на легионер. Что вы делаете? Окей. Блин, нагибатор, а вот видишь? Ещё в этом, да? А вот видишь, нагибатор. А, можно, да. Чё на, вот что? Чё дал, я, ши вагон, ши вагон, кера, здесь вагон. Ебучий патрон, уже ограничен был, блин. Доли захват. Савдал, цхьан долхой, Сергей, савдал, цхьан долхой, савдал, редден. Шоки. О, цхьавол оза, хьавел оза, хьадехьа ван, подожди. Обратно, обратно. Всё, давай, команду дымол. Редден как подвал, мяра команда, давай, хайзан. Чинги жар, да, бу бази, хат ворна. Первый халвати, да. Я ещё ехал или ханлил? Тара тӀеш чи ушон. Бохту. А вот, а вот, а вот, сразу. Сразу. Добивай, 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 смотри. Руслан, ши хьамя я, кхо мя я. Гранат, гранат, вот. Вот, а вот, а вот, а вот, сразу, а вот, сразу, сразу. Патрончик есть, да, да. Хьаэта, хьаэта. ХП яц цун. Гранат чухец. Слева, слева, слева. Добить Велс. Ну, вон. Захватить. Хьанз ма гуа. Бля, цхьа патрон дӀатохаш я. Это нормально, оружие бьё, а, Бля, мы Б, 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 Б. Вале, маршал, Б ду, жогы. Б, это, доли. Хьаду, кос, а, кой ком да. А, ну, да. Хо, жал максан, дуэ, да. Да, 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 да. лакхе мосо сигват. Я Аллахь, цхьа сахьат да со шо санна укхаза латта. Кхалахь тинес со, алла. Патронаш кхоачаш да, патронаш кхоачаш да. Цумгӏа. Буташ камбар. Ерригаш хьаяхай. Мича бензин, мича бер. Сунга. Эх, эх, суваж лачан дигна. Хьасан, сувахан. А, хьо вара сунжа, Хьасан, хьо мо, шо, мел ат вен вара сон. Элача, кхера тӀеш ваша. Давай. Ши иза, хьалоша. Бля, адек, эру госта, эза, дуге, честно. Сама, мам, будет. Я, ам мягкий. Та тӀолху жикъа винчестер ижи хьатӀе уриж бара. Э, блядь! Хьамаш бину, фотош болт хьат. Тешкин, ну что? Там валар, а сасик дай хавас, автомат переключай. Да, я против этого оружия нет. Нету приёма, я? Приём вообще, я. Да, золото, бля, юмпи айса, вон, айса. А вот, бля, бля, перезаряд, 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 еле одна могу. Граната саршан, граната саршан. Кал вашан, теш. Мича? Лакхе, лакхе да, дес. Оза, дрова. Кал бу тяж пучан, ши пучан. Команда мало. Да, ваша, не, да, здорово, Рамишал, да, ду. Оз ваша. Те, те бу, Аллах, Аллах. ХӀаьта яц. уже. Мича вагӀа? Укхаза вагӀа. Яна тӀехьашка вагӀа. А, нийса да хьона, гун тӀехьашка вагӀа. Аха, гун да, тавазла. Патронаш яц. Ба, йоах, ба. Кот да, Руслан, наоборот. Кот да два раза. Вот, два раза кот да. Смотри, тебе хӀанз унята. Бекхан со юха вахана да мо. Агетсан. Ши уша, дроваш тагӀе со, ши уша. Бекхан со вац, баха, баха, да. Эй, я хӀанз а жо баха, бал би. ГӀийла, я. Вали ба то, не та, вон, жо, жо. Таба, Мексика бала. Как ты вообще меня убил? Видео аж бекхан. А, блядь. А то, да, момент. А чё кужу ловишь? Тяжко уж, вот тяжко уж. Ви, а он умрет. Да. Отметка, алмача. Не в тему, я знаю. Ца да шо, хьадахьа деза. Хьакъача. Жаба. Четвёртый, ну, не знаю. Со стороны С отбор, да, чё? Бля, мел. Эй, я без бомбы. А ты что, не Сабда, чей, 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 чей. Прикрыть вырас, сагӀа отпуск. А ну вот, а вот, а вот сразу. Иншалла. Вон, да. Ой, я потом. Надо будет, шиит Винчестер. А, хӀанз игра дӀадола кхоана цлос кхалбада. Через 17 минут пора. Хьату. Вообще, бля, бум! Бум, бля, блядь. Малолетний. Эй, патрон дукха оха дис. Патронаш дош дац баллаш. Бит патронов. Нур качу, булер, лачка, баги, би, хьал артос, бали. Гранату. Хватаю. Зажать похоже. Зло, зло, зло. Опа, яша. Алло, алло. Шо Ӏа дайта, да, да, цу. Автомат хьабе кхоаче нормально. Ай, ёлочка, а я. Да. Ответ, ответ, я его, чего? Доли, хьайоахы, на Б точку, да. Со вахтал, со вот тюхань, хозяин. Ингибатор, а вот тюхань, а вариант. Ох, ох. А, бекас. Ла узиз ма хьанна. Лёгка боится, а? Реально, да, пять по. Дика му. Дома му тока. Четвёртый. Аш бош, бушан, хьаяхкан, вайга. Хула, хула, лац, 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 хула. Ча да бо. Хац, бош, лац, ну, ачах, хьаяхкан. О, цига зима, да, о, да, о, я. У домик чаму уйти я же. Ава, вот ты. Агава, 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 агава. Тише был, вроде. Баха баьккхаб, ӀотӀагӀо, ӀотӀагӀо. ӀотӀадолалуш, бахьалахьтир, я бабе шайн дац, ӀотӀадолалуш, Ӏабдиу. Бля, машина ва. Аз ви ма ви ма. Баха баьккхаб. Халац, халац, ба Ӏамали. Ба Ӏамали. А бахк ба. Давай, слушай, патрон, ща. Ай, чё, ай. А вот ты, а вот ты, а вот. А вот его, марш, роденький, а вот его. Борзый. Есть, чё есть? Аса беш баккха. Mesela, ай, ну, что? Вала Хьасан ву, вала Хьасан хьанна. Хьаетта, мизда. Ай, бессмысленный дышан. Четыре раза эшиш дышо, юхду. Хьадало, хьадало. Шоана ловш ховш дац, вай база хьалийца ма дац, шо цига. База дахка ба. Ловш дац, ловш хой, кот худна чут хой. Да, база. База, база да. Алхьамдулиллах, база бу. Хьоша, хьоша, слушай, слушай, что, ба, дагибата. Хьава, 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 хьава. А хьай водаш хан вод со, я вох. Карта хьажал хьай, хьакъал бол дал. Хьава, борц, хьава. Тӏеш, хьатӏавола, тӏеш, хьатӏавола. Ца хьадаьккха, ца хьадолха зона. Давай, я ваш. Я бобби, ца саг мут. Эсун же, я ваш, я ваш. Бекхам бай. Я хвачи ди, бля, не тут бас там. Я и Виктор, я тӏох мису. Я ласу, тӏох. Оружие, оружие со хьакхоачаш, хӀаман согут вацар со. Йох, СЛР ита, М4 хьаийца яц. А ца из? Чингиз, дими. СЛР хӀамача хьайоаш. А, хьатилаш, Делгар хьатилаш. А, сундук хинёж, именно винчестер ма хьатилаш, хӀама нормально. Са гут бышан топар, атхо, атхо, тӀом бе. Атхо, атхо, бе. Молодца. Молодец, бля, 270 на хаусал. Атта, це хьалаш. Бышан, теш. Ой, обхода вар, ну. О, ца удаш вац обхода. Мича да. Ши. Хьалкхо, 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 Маршал, хьалкхо, хьалкхо. Ва, со цай. Ну, мишта тохаш. До конца, я. Слушай, бля, да, он не уловил. Маршала атакаш лача, баха баьккхаб шо, атхо, атхо. Ай, блядь. Дикка маршал су вахон. Алела Хасан, мугенур во. Бля, мы идём, игра, да, фи, ой. А, бля. За последний патрон, пожалуйста. Семёрки, да? Ебать. Хасан, Хасан, мола, вача юту, ё. Куда, кача, ложи? Там живой. А, команда, ты, Аруна. Куда, Златон? А, Златон, отец, нагибатор, да. Компас теш постоянно, машина же. Отмечать душон. Мучагу. Ай, калаш ма. А вот, первый. Так ну что его, я аж бимбе. А, да, молодец. Я, вы базу, мы чё, хамляце, вы базу. А, алма, я, алма, алма, алма. Вах, вах, вах. А вот ты сум. База, да, лучше, а он будет. А вот, а вот, а вот. Там, да, там, да, чей? Давай, давай. Ты вот ты. Да ладно. Инк сунжа аряну. Тёмный аряну. Сагун. Сунжа аряну. Короче, нормально игра, уже, да. Алло, алло, алло. Лакхе, лакхе. Тешка ва хьона, тешка ва хьона, Маршал хьона, тешка ва хьона, нийса хьона, тешка, нийса хьона, кӀал вар хьона. Хьалхашка ва. ТӀехьашка ва, тӀехьашка ва. ДӀатасса гранат, цӀи ушан, дӀатасса. Ши ушан, цӀи гранат. ЦӀагӀа беш, мичахьа беш? Арахьа ву. А, бац, бац. ТӀехьашка, контейнер тӀехьашка. Аби ава, старик, ава пес. Худа, худа. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Рустам. А? Че? Керта экал цож дохкаш, ангел. Аш хьаоттача хана урон нанести йовз. Да, да, дӀатӀа вургина. Ай, я. Калаш, что? Тёмный, мучачу, нагибатор, эр вон сунт на мне. Авахка. Тёмный армия, дукха ю, спасать марка, ва. Ам да, да, цин сунжу, вот. Хьалави, хьалави, хьалави. Хьалави, хьалави со. ХӀанз сона хьава би, аз хьо хуббон. Это добивать, издевательство. Хьа создать ве нормально. Да. Аш да, бля, ма мысли, а, чё ты, Руслан, а, да квась. 3400 против 900. Ши ма ва, кхо ма ва. Чё та? Тёмный четыре, да, пошёл, тёмный на вал. Ца, ца, ца. Ца тӀехьашка, гаьна тӀехьашка. Ай, справа, справа. Граната. Хьадоврт, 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 аз хьалаьцай шоана метте. Винчестер ма ву. Рустам, восстановить йоах со. Чо? А? Гаьна тӀехьашка ва, нийса да. А вот ты, Маша, а вот ты. А вот там граната. Дера хьакхаьча, блядь. ДӀахьо ца бой. ДӀахьо. А, 55 секунд. Граната, точно, граната. Лакха чу хен вар мо. Совулса. Яла де бал. Здесь мелкий сопротивление. Нормально, что это, хорошо, они. Пиздец, а? Мама. Последняя секунда, а вот она. Бля, номер 2 лучше, бля. Ранг команды номер 1. Масаги ва, Руслан. Барх минус номер 1. А, 52 войну. Ха, ха, машина. Да, да, 52. Дека, у игры соперник дика бӀаргаш на низком качестве хьаоттади видео. Да, да, байк, там не считай, там ещё. Сина лозу. У меня на ультра стояло, мог урчо. Обычный режим долху. Обычно, а вот это долху. Против Вели яха? А. Один на один, да? А, зон ха занги, занги алчу. Курит зон. Давай. Обычный, ма. Обычный режим, тяжело ещё, не деревьям рандом. Меги ца починки ваш, хаведи. Дикка, машинаш цхьан тара Ӏатто уж дика ма дий вайна да. Да, ну, хӀаьта хьа диваш да, хӀу кигна. Озвучно Хьасан хьавала футбол де. ХӀанз сага хой хьо фуддис. Сина я. Да, занги йиши, зон, замиги йолча йиши. Ши йолчул, нури карта, ши. Тёмный чин да, тёмный вача. Цхьан мишта со вач. Воск ба вач, ой. Первый лица, это же, ре. А, хӀанз нормальный режим ми, да, яхта, да, вот, третий. Вон, хахалам ди. ХӀанз вон. Со, со. Просто хьаматто есть. Это вам хачан. Тёмный новый жвец, ага, чё это? Тёмный хозяйка, хозяйка. 1-1, да. Ожви, Хасан. Уже команда же, Хасан. Команда, включай. Алло, да. Я обычно как да, ой, а что, стоит занят зону? А лутас. Давай, а то Илсан, да долхой. И каждый сам за себя и солянку, я вот соло. И настройки валш лути, дукха хӀу килги. Лут дукха еза чун. Патронаш дукха хӀу долаш, ял хьай. А, мала патронаш деза дукха? Семёрка же, пятёрка же, вот, молодой, по минимуму, да. ДК, Назрани хули хьа последнее время? Да, гуп, да. Вообще. Да, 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 а, машина азаланка. Маршрут, да, маршрут, он уже. Сепсатор базар тӀа юрт цӀагӀе. Сепсатор базар тӀа юрт цӀагӀе. Да, Хасан, когда мойки вот, базар. А, вот да, вот да. Да, час-два посидеть. Хасан, хьавел, я ру сервер оттила, Руслан. Российский. Хасан, хьавел, я, бай. Дервих бу халдаха царцик чема духта хьадез. Сачоля дияр. Хьавел, хьавел, Хасан. Бекхан хьалвол харцахьа ола, да, да, я уштугюс ма хьал. Хьалвол сипсол. Хьалвол назар. Один, да, кай сам себя ола. Чей волки? Юху изи, юху хихи, а кай хьа. 2 на 2 хьавоти, кай сам. Да, 2 на 2 хьавоти, Руси. 2 на 2, я. А что я говорю? Да, да, вообще, ага, 2 на 2, я. Да, и ру сервер хьавоти, Эй, кизик дувы, 2 на 2, лоуз, кизик дувы, ца, ца. Устимиш доллар ди, устимиш доллар. Да, чо, а ну, ца, чи, ца, Штыка, ё, рус, а, ду, а вот. Маршалли. О, борз ву цар учта. Маршал ший цхьа ма вотарий оаш? Магомед Хачаев. Ассаламу алейкум. Цхьа дода да, шу диги. Ва алейкум ассалам, Магомед. Магомед Хучиев. Шу топ-1 даваш хьажал, старик. Шу топ-1 даваш хьажал. Да. Тренди да, шу топ-1 даваш. Аз топ-1 даваш ба, шиш ду. ХӀана топ-1 дӀаяхьачо яхар? Да, дуй, деррига вӀашагӀкхетий, а шоаш дуй чу. Топ-1 дӀаяхьа. Магомед Хачаев. Лов с первым дандишо. Аз иштта дӀахьоргья топ-1. Я, Мухьмад, ловш Ӏомаш доах, Ӏомаш доах. Так, со цхьа ву. И пальто тӀа ю, ма ло. Страшно ловза, наверное, Нагибат. Къаста хьалотта вахар со узла. Эй, кӀем ма жал, ма. Къаста тӀатӀоги саг ю. Ага. Снова теми. Къаста хинди али. Исламский магазин чу, шралинчу. Мича да вай карта, мала мотчики. Airdrop жив. Любой. Укхаза Ӏотувсалой деррига же квартирашка. ЗӀамига карта дийцар, Руслан, аш шин, валлахӀи, бидда. ЗӀамига карта, из яйх хол. Вариант яц, зӀамига зони, вариант яц. Квартирашка Ӏокхувсалой, школа йоацаш, именно квартира. Хьавашка йола зона, из вот, хьавашка йола, вот, мегижит. Айки. ХӀанз ховда. Хьасан. Зона мича хул хьаж. Вахса. Я соца. Ира, соца, мишта дийцан соца. Хьасан, бет бу хьан. Бет ла Хьасан, бет бу. Школе общаге Ӏотувсалой деррига. Я, со Ӏовужа водаш хана, Ӏовужа водаш хана, настроение дӀаятта валик ведаш. Ӏовужа, Ӏовужа водаш хана, Ӏо ма ваха вари аз. Ӏо ма ваха. Бет денка, чу Ӏо ма ваха. Хац цар, просто хац цар. Рустам, мича дох? Цигача дох, цигача кхыча дос, дос ма гуш дос. Ачи, вай мича дох? Дох, ухта хьал, ухта хьал, ухта. Всё, давай, давай. Всё, давай. Кто последний, рыжий баба? Абдулла. Гуйташ, давай. Ачкосли, Ачи. Ачи, Ачкосли. Ачи, хьавоаха да, Починки ваха. Да, отметка вот, хьавоаха. Собственно, я зон мичай. Оля его держи, Абдулла. Его держи, Абдулла. Его держи, его держи. А что, бля, что держи, блин? Зоне да, держи, бля. А, зон сра авашки олиш ани. Акуздан тали амикте зон, ери. Кал ераш бехмаш болмаш. Топ-1, бля, топ-1. Париж бо мостон, тхона тӀа бо дохна. Маршал мостон, тхона тӀа во, та парашют ма бадмиш. Аха, машинаш букъа хьавотта яр я. Чингиз. Я третьем лице. Чингиз. А, машин, машин хьабиери, хьатӀайла со волча. Машин хьатӀаьнкале, хьалсой. Ачи уза хьачуяла, юхе дол, ты наш понял. Бля, бет бутке, бля. Аллах бетлер, Аллах. Первый этаж, ну так я вял. А оли, а ози машина, он стоит, а, рох, оли. А, да, оли, да, оли, да, оли, а. Уча, цинцайн, цанцам уя. Цун бат бе, я чудиш. Тхо со вац, вайнар. Хьо цхьа кхоссонар. Инк Сунжи, Чингис Иван, жорт кала. Да. Тем более. Помучал вар, вообще, суга хавар. Ты мыштер хавар. Ана, со яхья? Осман, да. Сайфулла. Зялмах я, Усба. Ай, мет кӀоттаьш, аш доху, Руслан, сразу. Мутант тиджи. А. Янга желтая ТВ. Сабуди, сабуди, окей. Хьавола, хьавола. Ачи, 89. Давай, я сделал, если не получишь. 8 икс эзио нярат. А, не, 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 сати, ухам да, я, сука. 8 сотых, я. Скорый лёгон. А я уехал вар, мало, уехал вар. Уехал да, немножко, ну, 80, а точно. Со вимилуш. А, видишь, да. А, да, это же. Я что играю? Вы, вы, что играю, да, вы, вы, вы. А, играю, осе, пацан, я, я, Абдулла, дукхи, хамаш, дукхи. Да, да, да. Да, ну, нормально, когда мы, я, да, кар зарядка, говори. Вот. Хамаш дукхи, учалши, бодралши. Хасан, а? Хамаш, вот, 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 Хасан. Выбор, я, что тут, что уже. Ай. Ханет, ай, ай. Каска тон. Бля, зона много, зона, братан. А, сом баги. Вол, даю изо, Хасан, даю изо. Сом баги курай, а, ачи, уза хавел. Ай, мет кӀоттаьш, аш духу, Руслан, хавел, хай, сабар дил. Чингис. Бала макрос, о, есть, а Чингис, срочно. Вол, вол, Хасан, Хасан, ачи, харвал, Чингис, харвал, Някъ хьатӀавалла са цӀи лийша, из дуэт даже ма дийца. А чё, виза? Магомед Чиниев. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Дропов йоах хьожа, Руслан, хьавойл. Дропов хьавоал, той болу. Хасан. Налево, налево, я туда. О, вон, тачи. Хасан. Во, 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 во. Ай, хаяц, зона идёт. Ай, де уду, во, де лах, во. А. Чагъ иккхайве, тафу де адвин. Бля, что, нет, нет, ты чё? Ой, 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 читер, ой, ой. Ай, цагъа, Вот там бы пиздец, а. Да, и он, дроп. Магомед Чиниев. Кьясан бол. На 140. Олсун, ол. Хасан, со хьавоагӀа. Ба, иштта чӀоагӀа мо вера, Руслан. Дерва, ну, хӀу чӀоагӀа мо мура. Направо, направо, да, ехтул, Руслан, направо, направо. Ай, Аллах, Аллах. Малиновка, дармы, вот. Тукваш, калтер мягкая уже машина. Сейчас отметь, вот, я, че, карта отвали, ты мне должен. Пошла в зоне. Рустам, укхус, укхус, Рустам, укхус. А, всё, да, смотри. Всё, я понял. Ба, мича гӀор хьо? А я хӀун, дроп еза, я. Всего. Она алло. Да, ма, авто, мича гӀор хьо? Да, да, да. Оля, молодцы. Едем, ты, всё. Чингис, хьан кхоллиле? Эй, Чингис, ичи дальше, да, да, ой, да, ты же. Кино же. А хьатӀаваха машин йоч. А, всё, всё, баги коррелируем. Коррелируем? Бекха вуша. Чая. Бекха вуша, давай. Е режим игр интересный. Может. Очень напрягать, чё? Дальше, да. Бля, игра, я машину вот, ба, палим. Чингис. А. тӀехьа хила. Ола хӀанз цхьа вути вош долху. Со вар. Вахвати, я. Эй, я, вот. Эй, я, пошла, пошла. Без дропа, бля. Оля, А. Лаьтта из йоагӀа баги. Ачи. Из баги йоагӀа да, пушта. Раз, алилур. Уза? Уза? Налево, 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 налево. Ора, на жители. Да, да, да. Болик же, а, вообще. Да, ла. СКС, ё. Рабочий. На 165, ла, вот, да. Точка, хьама йислас. Мини, ё, тактическая ложка, ба, увеличенный магазин, ё. Ой, всё, всё. Дальше дӀайхар со вара хьал. Второй шлем, ё, не. Есть. Какого? Патрон тащи. А. Цхьацца латталуш баги шинне зӀодде. О. Хьажал. Да, да. Залечиться дело-ка. Аптечка есть, субин аптечка. А, зангер. М2. На метку дӀадолха, на первую. Сразу аптечка Ӏочухой, сразу аптечка Ӏочухой, дика да. Я кого. Буква Д, Чингиз. Буква Д, буква. Хьазу хьатӀавахун. Хьал, хьал, луз, баргар. Я как дама вахтине. Осман, ну чего то? Мича я? Мишли, ладно. Эй, Аллах, Аллах. Алло, второй. Ау. Плохо. А, есть что? Асад. А, есть он, есть он, да, я. Захар, снизу. Пошёл пиздец, блин. Осман. Заводи, вон, да. Браво. Браво, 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 браво. Вон, вон, вон. Ляжет, Таня, он чуть. Юххерачар. Дамуш, атусу, дамуш, атусу. Дамуш, кжи. Атусу, дамуш. Тихо. Вот это два, всё. Качери, домочку. А. Хьачул, домочку, хьачул. А, да, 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 да. Ай, бля, да, вот, да. Питер. Питер. Ал, чаз, мишта, ал. Мишта, ай, мишта, ай, тели шо, жуач ми. А, за дехке бо. А воля зараш беш. ДӀаволла, дӀаволла, дӀаволла. Ау. Ау. Шортала, шортала. Сакъал угол, угол пашман, угол пашман, къала. А, здесь. Опа, тешки есть. Тешки сунья. Чингиз. Ажал, бӀаргагой я. БӀаргагой, дӀатӀа, дӀатӀа, бӀаргагой. А. Чо, давай. Раз, два. Ай, блядь, бля! Ва, ма, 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 хьо хьежа латт, хьо хьежа латт. Я понял, я понял, я понял. Аркъа сор, вож латт. Да, хӀанз дий ваха. Нормально. Накъад, хьалот тетла, да, дӀаваха, ма кхессол. Хьалур, блядь. Хьалур, яла, Чингиз, блядь. Красавчик. Хьалур, Чингиз. Хьалур, хьалур. Красавчик. Бля, мы чё, я борзя, ащи да, бля, и сухой махам бальги не тунцу, партия. Ну, раци. Ваха, варцу, ну, теш хачи таиси, опа, ваха, я. Аж я, цар, цар, я, дукха мери. Мучари, цу, я. Мучари, это, Алла, бля, цана мылга беки, виш, бля, цала. А, мишта бӀаргагу со, мичахьара бӀаргагу со, бра? Су. Хьасан, кхы парти йоаккхаргья? А, со бӀаргагу. Йоаккхаргья. Заводе бӀаргагу, я, сейчас я накажу. О, я. Верен, Хасан. Короче, дом ди, да. На вот эту, на метку. Короче, на 335 дом ди. Справа чуть-чуть. Окошки. Поправее, поправее. Темный, поправее, вон. Ещё правее. Гум Мухаммед. Укх чу бӀаргавац, укх чу бӀаргавац, вай бӀаргавац. А, чё вы? А броник есть, ну, точно. Хасан, Болик, а мы что? Сай. Валел, валел, Хасан. Ва, бронь, ничего. Ха, во. Эй, со чайман хьавоагӀа. Я, ведр ма наьха. Цхьа ведр бий. На 20 вон. Чуть. Лево, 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 лево. Блин, я так и не понял. Хасан, Хасан, Хасан. Аккуратно, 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 аккуратно. Красавчики. Ши да, блядь, сан отдах деза, Мухаммад. На 60 дям багон. На 60, ага. Кемиш дийгва. Да, да. Правее, правее, Гена, правее, вот. Хьасан, молча, нокъур, а давахш. Димиш дийгва. Да, да. А что долго? А вот так. А. Мало ли. А уже у правой стороны тех же. А чё, а чё направо? Ладно. Мало ли, да, цар хьайиш, цар баш. А, жи мажбен бу, са улби тёра са. Ора рихан, кацун бра, ора руа. Блядь. Ай, ши де дакъа дац, мыж, мыж. Бля, ма оба да. Вообще, тизик дата ижерис, бля, ши де дакъа дац, карса пыт быйты. Ставки, ставки. Маршалла. Да. Ишта ши цаӀ ва хьона, хьал баш, хьал цу ара вун, хьал цу ара вун. Ши цу доми воран, ши ара, да тохи воран са. Да, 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 да. Иншалла, воран справа да кер боч. Ай, дахиз. Справа, справа. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Цу герон гранат чай цуле. Ай, чай. ай. Осман, давай, тащи, тащи. Чуть левее, вон. Левее, левее, левее. Хьаерш, хьаерш, хьаерш. Почти топ один. Сейчас, сейчас, блядь, целая игра. А вот я, от третьего, от первого, Давай, от первого лучше. А вот я, от первого, а вот. Я вот, я от первого. Ва алейкум ассалам. Магам. Хьа дукха вац, са килаш дахьан кхухь а. Чини, чини, ву зе салмош. Салмош. От первого хьаоттийла. Хьасан. А, са килаш, са килаш. Хьасан, бо дӀабуд юх. Я бот ал. Я ва, я игра дӀадолча хана цу шинне стом беш бой тхо. Ай, со вар аз кнопка, вот да, вот там. А, да, сам, ха. Герз дӀа детти бу, ша саг лежун вацар шо, а ша нохсул дӀа децаре. Игорь, ха, муш ди ди захошан. Сначала надо было закупиться, уже массанахьа герз дӀа хьаийца, чул тӀехьа давайте начинаем, ала дезар, а то герз хьаэцар вийр со. Это уже не твои проблемы. Твои проблемы. Аш, бля, байги цан вахачун дар хьона, аш, бля, ему дукха скари М4 яттенер цан я. Ихтроз. Руслан, Руслан, вадара, вадара вот ко, вацар да. Са напарник вар кхора, вий ваша. Цу цар напарник вац, хьажбал, хьажбал. Аз а маршал, аз Андрюша маршал топ-1, да, гит хоть хандеси топ-1, да, я. Маршал минот тӀа ма вураз гизи каца арвамичи. Аз кхы минот дӀайхар. ДӀайхар кхы, яри. Дукха аз бекханца Хьасана герзита, сиг вад вузча. Рустам винер хьовар. Рустам вурбитар хьовар. Вац. Шо дайг доагӀача хана дарий, шоана герзита со вар. А, шоана герзита, тӀехьа ахар сона хьадийтар. Сунжа мича? Сунжа. Давай. Ой, хьаро, Сайфу, а дальше так, кхитан туш, эш болда вар мулат я. Мишта? Давай, давай, каждый сам за себя, узу. Мишта ха? Сабар дуй, Сунжа. Ха? Хай, мишта вож латта, дешта? Сун тӀешка хьат вож латта. Герз хьат ца бетта. Ай, фу смысл я сун ба? У леву ора, хьа нах бар, дов цӀенош нах бар ба, гучу. Тиша бол, вола, вола, черт. Ближе, да, тоха, ба, сплэши, сплэши, иди, юмуса, ба, там, Арчи вуз, муз, хавела, напарник хавела, Сайфула. Маргот сунс. Чингиси, маршал мам вац охчи. Арчи хьаж вахар как раз сатар гуды. Шо ши цан хьалху постоянно, хьа алсу. Давай, хьа цус лев, тор цан диш, хьа цус лев. Давай, да, эрдик, де, тем дёмни эрденка хусле. А если хануйся, я забыл, блин. А, мисо, мисо хануй, сан со по-разному. Да, да, да. Тут сан садик уже, хава, со мому лози. Чингис, давай, вай, сан хулан. Чингис, са лозбек, вот. Да, блин, 2 дня я тут это, кизик де, разминки, хамят, да, мекет. А, со, со она лозя, да, чан, сашиботна. Да ладно, вообще компьютер, хьажа со ацхо, ди, са ял хорша девош. Иш ворксу сей. А дукха ица ахайнук. Буда и гаур компьютер. Да, у нас просто постоянно болху волуш, по варианту, мясо, освободился вроде, там, шин бетта отпуск иса. Бека, ну, освободился, собрать, Воршера, бол, да, шин бетта отпуск. Мишта хьона, ши хьамиш хьае бирж, дохкан, сун бетта бирж, бол, да. Хьаяхта, Саха я, я, хан.